Oke, halo teman-teman, kembali di channel Holy Boy. Kali ini gue mau kasih tahu tutorial cara mengatasi social club error kode 16 di game GTA 5. Oke, di sini banyak dari kalian yang mengalami masalah social clubnya error guys di kode 16 ini dan bingung caranya seperti apa. Nah, biasanya error social club kode 16 ini disebabkan karena kalian mendowngrade versi GTA 5-nya dan biasanya juga terlalu banyak pasang mod atau bisa jadi modnya bentrok. Pokoknya bakal muncul social club error seperti ini. Tapi jujur, gue belum pernah ngalamin social club error gini. Dan gue cari-cari solusinya, akhirnya gue nemukan satu cara yang ini sangat worth it ya bagi kalian yang mengalami error kode 16. Oke, sebelum videonya dimulai, jangan lupa tekan tombol subscribe agar channel ini bisa berkembang ya guys ya. Oke, di sini yang pertama kalian bisa klik link ini dulu. Ntar gue cantumin link ini di deskripsi, silahkan kalian download. Nih, di sini tulisannya issuer checker bypass again social club. Ya, udah jelas di sini ya, social club failed to installed. Error kode 16. Oke, di sini untuk cara mengatasinya silahkan kalian download, dan untuk requirement yang harus kalian penuhi di sini tertera stripukvi.net dan native UI, itu disesuaikan dengan versi GTA 5 kalian. Oke, setelah semuanya requirementnya terpenuhi, bisa kalian langsung download issue checkernya. Dan setelah kalian download, nanti bakal ada satu file seperti ini. Oke, jadi cara installnya gampang banget guys. Di sini kalian tinggal buka directory GTA 5 kalian. Nah, directory GTA 5 kalian ini tempat kalian menyimpan file-file dari GTA 5 ya guys ya. Oke, langsung aja kalian buka si file ininya nih. Langsung bisa kalian drag and drop ke directory GTA 5 kalian ya, seperti ini. Langsung aja kalian coba buka GTA-nya dan insya Allah semuanya berjalan dengan lancar guys. Semangat dan kalian bisa bermain GTA 5 lagi ya guys ya. Oke, kayaknya segitu aja dulu cara mengatasi social club error kode 16. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye bye.